Złośliwe ludzie, i zresztą nie jedno złośliwe, padają, że jakby te wszystkie dżemy, konfitury, powidła keresowe w sklepach i marketach z powrotem przemienić na owoce, to by cała kula ziemska była przykryta tymi owocami, że nie ma tyle owoców, z których by te dżemy i konfitury powstały. Ja wam powiem, to jest prawda. Sam Kasia, która mnie filmuje, zajmowała się przez lato i początek jesieni produkcją konfitur ze śliwek, konfitur ze wiśni i zresztą jest już staro, ja też takie rzeczy robiła. To my mamy pojęcie, wiele trzeba, dajmy na to wiśni, taki cołki, garnek nafolany, co by taką mało krauzelka tych wiśni we konfiturze dostać. I tam są richtig, wiśnia na wiśni i to jest bardzo gęste, ale niestety mało wydajne. Ale po jakiemu ja sam stoję z taką krauzą, co to jest za krauza? Sam są powidła od Kasi, no muszę mieć jakiś artefakt taki, wiecie, który jest związany z tym, o czym chcę go dać. Bo to jest główny bohater. Czemu ja sam mam miedziane gorki? Zacznę może od takiej historii, bo wandruję tym moim wehikułem. Zacznę od historii, że pierwy mieli epoka kamienia łupanego, a potem zarostki była epoka brązu. Brakowało mi tam historycznie epoki miedzi. Po jakiemu zarostki była epoka brązu? Brąz to jest przecież stop. Długi czas jako mechanik zastanawiałam się, jak ludzie przyszli na to, co by ze miedzi zrobić brąz. Do brązu potrzeba cyny. Ale się uspokoiłam, bo wszyscy mają znać takie teorie, nie? Kosmity nam to pomagały. Nie. Jakbyście się podziwali na mapa, tak jak o Hiszpania, o krążycie, to tam są takie wyspy, które się nazywają kasyteryty. I tam na tych wyspach, w ich pobliżu, występuje taki właśnie minerał, który się nazywa kasyteryt, on jest źródłem cyny. Ale zaś miedź występowała też w Polsce w postaci rodzimej, czyli w postaci takich brył jak złoto. Do XIV wieku. Jak mi nie wierzycie, to zaś se podziwiajcie na mapa i takie nazwy miejscowości jak Miedzianka, Miedziana Góra, to są nazwy związane właśnie z tym pozyskiwaniem miedzi rodzimej. Czyli ludzie przyszli na to, ciepli do ognia, połączyło się to i taki był początek epoki brązu. No ja nie chciałam o tym rozprawiać, bo interesowało mnie, po jakiemu nasze babki, Kasia, a w czym żeś robiła konfitury? W miedzianym rondlu? Nie. A mnie interesowało, po jakiemu nasze babki, ciotki, prababki, zwłaszcza konfitury, robiły w takich miedzianych rondlach. Po jakiemu w piwowarstwie dawni, wcale nie tak dawno, były miedziane kotły. Jakby my sam otwarli, no nie będę tego otwierać, bo mi to zjesz, bo to jest twoje, to wiesz, że to jest dobre. Jakby my sam otwarli ta konfitura i my ją posmakowali, to ona jest słodką. Kasia ją nie pocukrowała i no Kasia to tak zagęściła, że się zrobiła słodkie te mazidło. Takie konfitury we sklepie to są cukrowane i to moc, co by to było słodkie. I teraz my sam przychodzimy dopiero na trop tej miedzi. Miedź przyspiesza proces, jak to się elegancko panu, karmelizacji, czyli stukrzania, czyli wybijania cukru z roztworu, czyli do konfitur musowo musiał być miedziany rondel. Bo sam wam celowo nie pokazuję, jak on jest z przodu, bo on jest pobielony,
jednak, bo ta miedź, ona tam, bo swoje szkodliwe działania, to nieprawda. To jest wszystko nieprawda, dawni ludzie mieli swoje mądrości, sam ten nie jest pobielony, jest używany przez ziemię, jak widzicie. Głupią nie jest, nic mi nie szkodzi, sam też nie jest pobielony, także łoto szło, co by przyspieszyć cukrzanie. I jakbyście się tak richtig dali czas i szansa, co by samemu zrobić konfitury, a nie tam sięgać po jakieś krauzy w markecie, to po pierwsze, wiecie, jako to jest radość, otwieracie, wszyscy się szmarują, a wypadocie i oto sama zrobiła, i oto sama stoła, mieszała, a bo to trzeba mieszać, teraz go nie stoła przy tym rundlu. Dużo. No co Dwa- dużo? Dwa dni, dwa albo no. 3. Widzicie, 2 dni albo 3 dni, ale jako to jest potem satysfakcja i ona się spod serca wyrwała i mi 3 krauzy dała, jeszcze mi daj wiśnie, bo spracowała. Pozdrawiam was.